Sa bula vinaka, ni yadra vinaka na luve ni Kalou, na veiwekani. Eda dau marautaka meda mai veisemati ena vatavata ni veiqaravi oqo ena veimataka. Vakavinavinakataka na Kalou na mataka nikua, se vakarau. Ni rawa ni da bula vinaka, rawa ni da yadra bula tale me vakatauvatani kei ira na wekada eso era sega soti ni ra marautaka sara na mataka ni dua na siga vou. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka nikua ena nona veimaroroi, da moce vakacegu ena bogi. Ia ni da yadra bula ena mataka nikua, e dodonu meda vakavinavinaka lesu. Kau marau kina meu kidavaki kemuni ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka saka edaidai. Kidavaki koya saka na Kalou levu ni taukei ni lotu kei Jisu Karisito, na Kalou levu na Yalo Tabu, ka tiko vata kei keda kei ira na lewe i lomalagi era wanonova tu mai mera sarava na veiqaravi ena vatavata ni veiqaravi oqo. Vei kemuni na wekai keimami, ni dau marautaka mo ni sema tale tiko ga mai ena ivolamata kei na kena dau saravi na itukutuku mai na vatavata ni veiqaravi oqo ni oti na kakaburaki. Ni sa kidavaki tale tiko ga ena mataka nikua ena loloma ni Kalou. Kidavaki keda raraba ena yaca i Jisu Karisito, o koya na noda iVakabula. Da kidavaka na lumuti ni Kalou, Talatala Lepani Ledua. Koya ena noda qasenivuli tiko, ena veivakayagataki tiko ena nona bula na Kalou me idewadewa ni lomana vei keda. Ka noda masu ni na vakarautaka na Kalou na qele ni lomada me na kunea na nona vosa na nona ivakavakani. Daru saka ga ni da na tomana na noda veiwasei ena mataka nikua, ka uasivi meda vosa vua na Kalou ena masu. Da cuva sobu, daru qarava na Kalou ena masu ena mataka edaidai. Kemuni saka na neimami Kalou, na Kalou levu, na Kalou qaqa, na Kalou dina duadua ga, na Laione ni yavusa o Juta, na Kalou sa tiko vata kei keimami. E vuabale saka na lomai keimami na mataka nikua ena vakamolimoli, ena vakavinavinaka ena vuku ni loloma, na loloma duadua ga, na loloma vakadinadinataki ena vatavata ni veiqaravi oqo. Neimami marautaka na Kalou me keimami rogoci kemuni, ka me imatai ni ka me keimami rogoca ena dua na mataka na nomuni vosa. Turaga, vinaka vakalevu na kena sa toso tiko mai na veiqaravi oqo, ka me vakauqeta tiko na lomai keimami. Laveti cake neimami veiwekani vata kei kemuni ki na dua tale ni ivakatagedegede cecere ena ilakolako ki na kena ni vou o ni sa vakarautaka. Nomuni lumuti o ni na vakayagataka saka ena mataka nikua. Keimami cabora na nona bula vei kemuni. Ena vu ni domo vakatamata, Turaga, me keimami rogoci Jisu ni vosa vei keimami ena mataka saka edaidai. Nanuma vei kemuni na neimami vanua lomani o Viti. Levu era vakasaqaqara tiko, era karamaca. Sa masu vei kemuni na Kalou ena kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni na vakayarayarataki ira ena nomuni gaunisala vuni, Turaga, mera na sotava na wai ni bula, na madrai ni bula, na katuba ena vatavata ni veiqaravi. Ka me vakaleleci na yalo oya me kilai Jisu vakavinaka cake ka vakarautaki ki na nomuni lesu vakarokoroko. Nanumi ira era sega soti sara ni ra kalougata ena mataka nikua, ena idavodavo ni tauvimate, so era nuiqawaqawa, duidui ni colacola era sotava ena mataka nikua. Kerea na Kalou ni vakauqeti ira me ra kauta vei Jisu, me rawa ni ra sotava na vakacegu me vaka na lomamu. Taunaka vakadua tale vei kemuni na veiwasei ena mataka nikua, ka mo ni rokovi, mo ni dokai tiko ga kina na neimami Turaga, na neimami iVakabula dauloloma dina duadua ga. Emeni. Emeni. Na sa sureti sara tiko na noda vulagi na veiliutaki tiko vei keda ena mataka saka edaidai. Da vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni vuli keitou veisemati tiko mai kina. Ka da mai vulica tiko kina na gaunisala ni kena vulici na parofisai. Ya na vola i Taniela, na vola i Vakatakila. Ka na vosa oqo na hermeneutics, au vinakata mo na, ya, dua na vanua e taketetaki tiko ena vuli oqo. Sa i koya na kena sagai me dreti mai na ibalebale dina ni vosa ni Kalou, na ibalebale ni veiyaloyalo, talanoa vakayaloyalo e tiko na ivola ni Vakatakila, me na tata ka da kila vakavinaka. Kila e levu na gauna keda sa vulica tu ga na iVola Tabu me da tara mai kina na information, e? So, ena porokaramu ni veivalelotu eda sa tu nikua ena loma ni lotu vaKarisito, keda sa vinaka tu ga me da vakarorogo tu ga na vosa ni Kalou. Eda sega ni taura na ibalebale titobu ni vosa ni Kalou me keda, se me da vakatamata yadua. Ya e dua na inaki levu tiko ni vuli e caka tiko me rawa ni da vakasukai tale ena rai eratou a rai kina na reformers lelevu. Na vosa ni Kalou me yavutaka kina na noda bula vakatamata yadua. Me kakua wale ga ni yavu ni vakavuvuli ni lotu. Me da kila tu ga na doctrine, vakavakasama. Me yavu ni noda bula na vosa ni Kalou. Koya tou raica tou vagolea kina Sabbath school me rawa ni tiki ni noda bula. Ka vakavinaka ni matailalai ratou dara tiko mai na reformers oqo na sola scriptura, tota scriptura vata kei na sola scriptura. Eda me da tou raica kina na taucoko kei na mica ni noda study-taka na vosa ni Kalou ena veiceguvi ni Yalo Tabu. Na veiceguvi vata ni Yalo Tabu ya eda gadreva me veiceguvi kina Yalo Tabu ni da vulica na iVola Tabu. Me da vakadikeva vei keda vakatamata yadua, me da rawa ni vakadewataka, me da rawa ni vakamacalataka, ka da bulataka na vosa ni Kalou. Na application me vei keda. E sega ni da vulica na vosa ni Kalou me ka ga ni da lai veiwasei kina ni da qasenivuli ni Sabbath school. Sega, ya na secondary objective ya. Na primary objective, me da vakadikeva, vakadewataka, vakamacalataka, ka bulataka ga vata kei keda na vosa ni Kalou. Me bulibuli ka na vosa ni Kalou vei keda. Tou raica e ciwa na iwalewale ni kena vulica na vosa ni Kalou. E toka ya. Ka au vakavinavinakataka na, kevaka kemudou na raica na dautori Sabbath school. Sabbath school e gata sara ga kina ko na author principle ko toka oqo. Na gauna ga iko raica kina Sabbath school, sa tiko ga mai na theme, na tikina ni Vola Tabu ko ratou na veiwasei. Iko overview ni veitikina ya, dreta mai kina na theme. Sega tale qo i vakamuria na siga Sade, Moniti, Tusiti, ni ko sa baleta e 40 ga na siga se dua ga na aua e soli na Sabbath school. E vitu na siga iko vulica tiko mai kina na veitikina oya. Iko mo mai condense-taka me ena loma ga ni dua na aua. So ya na outline sara ga ni Sabbath school ko na author principle toka. Raica ga na iyaloyalo rabailevu mai na veitikina, dreta mai kina na theme, se na itukutuku bibi e gadrevi me vakamatatataka na ulutaga, dreta mai kina na cava na theology, na lewa ni Kalou, na nanuma ni Kalou ena veitikina ya, o biuta nomu outline. Na outline ya na ituvatuva ni ka o na vosa kina, o na vakamacalataka ni ko qasenivuli. Tou vakayagataka na author ya ena nomudou na veituberi. Au kila ya dua na tubu levu vei kedatou ni tou sa raica oti na Sabbath school na macawa sa. Ia, tou vakavinaka na mataka ni siga. Au sa kaya oti e rua na ikatolu ni vola ni Vakatakila e lavetaki mai na kena italanoa mai na Veiyalayalati Makawa, citation. E lavetaki mai na vosa ena Veiyalayalati Makawa, quotation, kena lavetaki mai na vakasama se kena vakayaloyalo. Vakauasivi na levu na italanoa e volai tiko na Vakatakila, e lavetaki mai na kena vakasama vakayaloyalo mai na vola i Taniela. Ya na vuna tale ga e tekivu kina na italanoa e dua, na italanoa e dua me baleti Taniela kei na Vakatakila, mai na ivola ni Taniela, e. Da na, ena allusion vata kei na echo, na kena vakadewataki na vakasama e tiko rawa mai. Sega ni veicoqacoqa na vosa ni Kalou, na vakasama ga e voqataki tiko mai na Veiyalayalati Makawa kei na vo tale ni vola ni Vola Tabu, sa mai volai tiko ena ivola ni Vakatakila. Au sa kaya tiko e 404 na tikina ena ivola ni Vakatakila, 22 na wase, e 278 na reference e lako mai na Veiyalayalati Makawa. Ya sa voleka ni rua ni veika e cauraki tiko na ivola ni Vakatakila e lavetaki mai na Veiyalayalati Makawa, e? Right. Iko dou na raica ni koya oqo na vanua me tu kina na nomudou rai ni nomudou vulica na iVola Tabu. E duidui na kena ivalavala, e kamikamita ni da vulica na iVola Tabu. E volai tu vakaivunau, volai tu vakavosa ni tautauvata, na ivola italanoa ni bula ni tamata yadua, na serekali, na vosa vakaibalebale, na veivosa ni parofisai, na drama, na itukutuku ni veiyaca ka yaca na veigauna, na itukutuku ni bula ni, e? Kila e kamikamica kina ni da raica na iVola Tabu mai na rai era volai kina na iVola Tabu. Me datou kakua ni guilecava, ke au na biuta tiko me kau ni noqu caka vuli tiko na veisiga. The Bible is its own expositor. Na iVola Tabu e vakamacalataki koya ga vata kei koya. Da sega ni lako i vuravura na dua tale na source me da dreta mai kina ibalebale titobu ni vosa ni Kalou. Ko qo na inaki levu ni kena tekivutaki na nidatou na ministry ko sa lako tiko qo, ena platform qo. The truth is to be planted in the heart. You don't read the Bible just to get information so you can go and share. Na dina me ko vulica me rawa ni teivaki ena lomamu. E a sa rui ka bibi vei kedatou me kedatou na rai tiko kina ena neitou vulica na iVola Tabu. Kila na tou vakalailaitaka mai na vakasama, e yalo rabailevu tiko na ivola ni Vakatakila. Parofisai e vodo tiko i loma na Revelation. Parofisai ni kena vakatakilai ni ka se bera ni yaco mai. Ia na Vakatakila sa cereki, tevuki ka vakatakilai sara ga na veika e tiko mai mada. Ya na ka e talei kina ni da vulica na ivola ni Vakatakila. Sega tale ni qai vunitaki na ka se bera ni yaco mai. Na ka se bera ni yaco mai sa cereki, tevuki, kilai vei keda me da kila. Ka tolu na rai lelevu se na bolebole lelevu me eda na rawata mai na noda vulica na ivola ni Vakatakila se na noda vulica na iVola Tabu. Me da rawa ni tiko vata kei Jisu, me da rawa ni vakataki koya, me da rawa ni vakadinadinataki koya e vuravura, e? Na imatai ni Joni qo, dua na tikina ni Vola Tabu totoka. O koya qo me sa tu dei ena lomamudou na ka dou a rogoca mai na ivakatekivu. Kevaka sa tu vei kemudou na ka dou a rogoca mai na ivakatekivu, dou na qai tu ga vua na Luvena, vua tale ga na Tamana. Na presence ni lewe tolu vakalou, eratou na mai turaga levu ni nomu bula, vakasamataka oya. Na dauniveibuli eratou mai turaga ni nomu bula, ni ko sa tugana na vosa ni Kalou ena lomamu. E, raica mada na tale ni ka e tou saga me tou gadreva. E levu na gauna au sa kaya oti, keda lai lotu me da lai wasea ga na information. Eda sega ni dreta mai na vosa ni Kalou me mai noda vakatamata yadua. Ia tou sa na lako ni tou vuli ena mataka ni siga nikua, tou sa na raica na talanoa e tiko na Taniela wase 8, e? A tekivutaki na neitou italanoa na ikau tiko ni vola i Taniela, na raivotu nei Taniela, ena Isikeli wase 8, 9, 10 kei 11. Ka kau mai kina, nona sa kau lesu tale o Isikeli me lai raivotutaka na ka vakasisila era sa qarava tiko na Isireli ena loma ni vale tabu. Era sa qarava tiko na manumanu tawa savasava, era qarava na matakau, era na yalewa, era tagicaki tamusi. Sa qai kaya na tikina e 6 na wase 8, au na lako tani mai kina mai na noqu vale. Ya na wase 8 tikina e 6. Na ka vakasisila era sa cakava ena loma ni vale tabu, au na lako tani kina mai na noqu vale. Wase 11 ni Isikeli tikina 23. Sa lako tani mai na nona vale na Kalou, sa lai tu sara mai na ulunivanua. Volavola tale tiko ga ena gauna vata oqo, sega wale ga o Taniela se o Isikeli, o Jeremaia tale ga, sa vola tiko mai na ka era cakava oqo na Isireli. Ena kemudou kuita na nomudou ca, ia na nomudou vuki tani ena vunauci iko. Mo kila ga ka raica sa ka ca ka ka gaga na nomu biuti Jiova na nomu Kalou, ni sa sega tale ga vei iko na rerevaka na Kalou. E, tou sa, ya na ikau ni kena dolavi na ivola i Taniela. Ni ko qarava na matakau, ena kemu kuita na matakau. Tou vulica kina na Taniela wase 2. Kuita laki ira na matakau. Ni ko qarava na manumanu, ena kemu kuita na manumanu. Qo na ka era qarava tiko loma ni vale tabu, sa mai kuita laki ira tale tiko. E, tou sa vulica oti ya na mataka nanoa. Ni ko qarava na tamata me kalou, ena kemu kuita na tamata viavia kalou. Koya na liu lailai qo. Koya na okati koya tiko me kalou. Tou sa na vulici koya tale vakarabailevu ena mataka ni siga nikua. Tou sa kina tou na veiwekani. Me na veiyalayalati makawa kei na veiyalayalati vou, e dua ga na ka e yaco tu vei ira na tamata ni Kalou. Kaya na iVolatabu. Era kana kuita tu ga ena gaunisala ni veivakabobulataki. 430 yabaki mai Ijipita, era sa qai lako mai Asiria, Papiloni, Metia kei Persia, o Kirisi. Ya na gaunisala era vakabobulataki tu kina na Veiyalayalati Makawa. Na Veiyalayalati Vou era vakabobulataki tu vei Roma. Na iVola Tabu, na Veiyalayalati Vou kece. Tou sa qai raica na, tou na biuta na vanua era na dabe tu mai kina o ira vola na iVola Tabu, kei na ka e gadreva tiko na Kalou mai vei ira na nona tamata. Ka vakabauta se keitou sega ni galala ena vakarau ni vakasama oqo. Dina ni da sa kaya tiko ni da sa lotu, e levu na ka eda rawa ni vakabobulataki tu kina ena gauna ni noda lotu. Ena ka keitou vulica tiko na Sabbath School. Era sa liutaki tu na duru o kei na duru bukawaqa. Era sa kana tiko mai na mana. Ia, na nodra bula se vakabobulataki tu ga ena yalo vaka-Ijipita. E rawa taura ga e rua na macawa, rogoca na vosa. E taura ga e rua na macawa vua na Kalou me sereki ira mai Ijipita. Na kena lako tiko na mate ca e 10. Only 2 weeks to deliver. Rawarawa vua na Kalou me sereki keda. Ia me kauti Ijipita tani mai lomada. Tauri koya e 40 na yabaki me kauti Ijipita tani mai na lomada na tamata yadua. Ya tale ga na ka e cakava tiko na Kalou, e vosoti keda tiko kina vakabalavu na Kalou nikua. Dina ni da sa lako tani mai vuravura, da sa mai tiko ena nona lotu, eda rawa, e taura e dua na gauna lekaleka ga na noda rawa ni veisau mai me sereki keda na Kalou. Ia me mai kauti vuravura tani mai lomada na Kalou. Ya sa bau dua na cakacaka balavu e cakava tiko na Kalou. E vosoti keda tiko kina vakadede na Kalou. Ia na iyaloyalo eda raica tiko ena Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou, nodra vakabobulataki tu ga na tamata ni Kalou. Oqo na italanoa. Iko na raica na italanoa e sega ni levu. Taniela kei Vakatakila, oqo ga na italanoa e talanoataki tiko. Talanoataki na va na matanitu ko ratou tubu mai vuravura, ko a qaravi vuravura. Me yaco na ikava ni matanitu o Roma, sa mai bale na matanitu o Roma. Ena 476 AD, dou yalovinaka, dou tomika cake na veitikina, na vei date koya toka, e? Na timeline ni prophecy qo. Me yaco mai na gauna keitou tiko kina qo na 2021 nikua. Na prophecy qo sa voleka ni vakayacori kece, sa almost 99% ni prophecy qo sa vakayacori oti. Sa vo tu ga qo na matanitu vatu me lako mai. Kila, au kerekere mo dou raitayaloyalotaka tiko. Tou sa qai raica kina na kena bera tiko na vakatavulici na vosa ni Kalou qo ena prophecy. Keitou sa na raica na neitou vuli nikua. The Bible is its own expositor, e vakamacala tiko ga vata kei koya na iVola Tabu. Wilika na tikina e tiko kina na tadra se na raivotu. Wilika na tikina e tiko kina na kena ibalebale. Na italanoa oqo a tekivutaki ena Taniela 2. Tokaruataki ena Taniela 7. Vakarabailevutaki. Ka tomani tiko me na yacova na iVola. Nikua tou sa na raica sa na tokatolutaki na italanoa. Tokatolutaki, vakarabailevutaki tiko ga. O koya na kena ikava. Na noa tou sa raica na lewe lailai. Nikua sa na sega ni lewe lailai, koya sa na lewe levu sara. Sa na yaco sara i lomalagi na kaukauwa ni lewe qo. Me bolea na Turaga o Jisu. Vakavinaka tiko tale ga qo, Master. Na lesoni au cakava tiko vei kemuni. Qo na lesoni tale ga e tara o Master mai Ba ena Taniela 2, Daniel 2, mai Papua New Guinea. Kau kila ni rawa ni recap taka tale o koya na nona Daniel 2 mai vei Tolhurst. Taniela 8, na tadra e tiko ena wase 8 tikina e 2 ki na 19. A raica, Vola Tabu ga, na kena ibalebale, tiko ga na tikina e 20 ki na 27. Na iVola Tabu e vakamacalataki koya ga. Ke baleta e sega ni dredre na parofisai vei kemudou na veiwekani, dou. E sa tu ga na iVola Tabu na kena ivakamacala kei na kena ibalebale. Kena ibalebale ya meda kakua ni kauta yani e dua na vakanananu sa tiko rawa vei keda. Meda lai vakamacalataka kina na ka e tiko na iVola Tabu. Ya na cala kina. Na iVola Tabu e vakadewataki koya ga, e vakamacalataki koya ga vata kei koya. Da masu ga me kerea na Yalo Tabu me ceguva na noda, na yaloda, meda rawa ni dreta mai kina na kena ibalebale se na inaki a volai kina na wase ni vola oya. Keitou sa na raica na raivotu nei Taniela. Ia kau a ta cake ka raica e dua na sipi tagane ka tu ena bati ni uciwai, ka rua na kena iliu. Ia na kena iliu oqori sa cecere ka dua sa cecere vei rau. Ia ko koya sa cecere sa tubu mai muri. Keitou raica mai na manumanu nanoa. Sa mai veisau sara na manumanu qo keitou raica nikua. Na noa, na manumanu, ko na kena ikava mada ga rerevaki, sega sara ni vakamacala rawa tani. Na neitou vuli tiko na Taniela wase 7. Tou sa lako mai qo, keitou sa rawa ni kila na manumanu qo. O ratou na vo ni manumanu e sega ni kadua, na lepati e vatu na nona qavokavoka. E strange animals, e? Era na manumanu rerevaki ke. Ia tou sa lako mai lade mai ke. Sa veisau na iyaloyalo ni manumanu. E sa laurai qo na sipi tagane. Kainaki e rua na kena ileu. Ia na ileu oqori sa cecere ka dua sa cecere vei rau. Ia ko koya sa cecere sa tubu i muri. Ia niu vakananuma tiko na raica sa dua na me tagane sa lako mai ka lakova na dela i vuravura taucoko. A sa sega ni tara na qele. Ia na me tagane oqo sa dua na kena ileu vakatamera ena maliwa ni matana. A sa lako mai ko koya ki na sipi tagane sa rua na kena ileu, ko koya ka raica ni sa tu ena bati ni uciwai. A sa ciciva mai ena nona cudru kaukauwa. E, sipi tagane kei na me tagane. Rau na manumanu qo, sa na irairai ni manumanu. Manumanu qo iko dau na raica, dau vakayagataki ena vale tabu. Rau ruarua ko rau sa lako tu. Okei. Tou na raica na vosa ena vakayagataki mai ena vica na tikina keitou na wilika tale i ra. Right, tou na raica mada na ibalebale ni sipi tagane. Ka kaya, raica, au na vakatakila vei iko na kena yaco na iotioti ni cudru, ni sa yaco na kena iotioti ena gauna sa loku. A sipi tagane ko a raica, sa rua na kena ileu, ko qori rau na tui Metia kei na tui Peresia. E raica? Vola Tabu sa vakaraitaka sara ga mai na ibalebale ni koya na sipi tagane qo. Ia na tui Metia kei na tui Peresia, rua na kena ileu, vakatakarakarataka na rua na veiliutaki ena tiko ena matanitu qo Metia kei Peresia. Sipi tagane kei na me tagane. Metia kei Peresia. Tou sa na raica na o cei na me tagane. Ia na me, ia na me tagane, ena ileu, sota au sega ni wilika rawa na, ia na ileu ena maliwa ni matana, na kena imatai ni nodra tui, ia ni sa musuki ko koya, sa tubu mai e va me kena isosomi. Ena tubu mai e va na matanitu mai na matanitu koya, ka na sega ni kaukauwa me tautauvata kaya. Kainaki na me tagane oqo e dua na ileu levu e tiko ena maliwa ni matana. Vakatakarakarataka na imatai ni tui ena tubu mai. E sa qai tiko na kena imatai ni nodra tui. Ia ena qai mai kamusu o koya na ileu levu oqo, ena qai tubu mai e vica me kena isosomi? Tubu mai e va me kena isosomi. Kei tou na vuli ga na noa, dua mada na noqu taro. Na manumanu na kena ikatolu. Ena katolu ni manumanu eda vulica ena mataka lailai. Na manumanu cava? Ko qo, ni sa kamusu nona ileu levu qo, qai basika mai e va. Na manumanu cava ko e va na uluna ena Taniela na wase 7? Lepate. Na lepate e va na uluna. Lepate. Emeni? Ia na me qo e va na nona ileu. Kamusu na kena imatai na kena ka levu, e basika mai e va na ileu me kena isosomi. E dou raica tiko na talanoa e tautauvata e basika tiko i ke. Keitou na raica o cei qo. Ia na ileu levu na maliwa ni matana kei na kena imatai ni nodra, ia ni sa musuki ko koya ena tubu mai e va na kena isosomi mai na va na matanitu koya. Ka sa sega ni kaukauwa me tautauvata kaya. E? Sa na me tagane qo vakatakarakarataki Kirisi. Ni sa na matai ni leu vakatakarakarataka na matai ni tui ka tubu mai na matanitu o Kirisi. Gona era musu kina na ileu levu ya, se na mai leqa kina, se mate kina na tui, matai ni tui, ena tubu tale mai e va na tui me kena isosomi. E, keitou sa rawa ni rai lesu ena history, matai ni tui o Alexander na Kaleu, gauna mai mate kina o koya e tubu mai e va na general, au a tara tiko vei kedatou ya, me sosomitaki Alexander na Kaleu, o ratou na nona va na turaga ni valu. Kamusu koya na kena ileu levu, basika mai e va. Ia dou na raica na italanoa qo, qo na vanua e levu era sega ni semata rawa tiko kina na italanoa. Kamusu na ileu levu, tubu mai e va me kena isosomi, e a se matanitu tiko ga o Kirisi. Ia tou na raica na iVola Tabu. Ia ni sa musuki ko koya ena tubu mai e va me kena isosomi ena kai tabu. Ia ena tubu mai e va na matanitu mai na matanitu ko koya ka na sega ni kaukauwa me tautauvata kaya. Dina ni na tubu mai e va, ratou sa na malumalumu. Ratou sa wasea na authority, ratou sa wasea na, ratou sa sega ni qai kaukauwa me vaka na ilevulevu ka tiko e liu. Kei na va na ilevu ya vakatakarakarataka na va na ulu se na qavokavoka ni lepate. Tou sa qai raica na me qo o Kirisi, na lepate qo o Kirisi. Ena iVola Tabu. Right, tou sa na vakarau raica qo na vanua sa na mai vakarabailevutaki. Sa mai yaco tiko na matanitu o Kirisi ko na va na ilevu ya, e? Va na ulu ni lepate. Va na ulu ni lepate, va na ilevu. E vakatakarakarataki Kirisi. Ia raica na, sa na mai vakarabailevutaki na italanoa. Ia mai na dua vei iratou. Na vosa vata ga qo ka kaya kina mai na 10 na ilevu ni manumanu, mai vei iratou na ilevu, se mai vei iratou na 10 na qaqalo, qai tubu mai kina na ilevu lailai. Na noa, kedatou sa qai vulica oti ga, mai vei iratou na 10 na ilevu, sa qai basika mai kina e dua na ilevu lailai. Ia qo, na vosa vata ga e vakayagataki ke, ia mai na dua vei iratou. Mai vei iratou na cava ya? Mai vei iratou na va. Mai vei iratou na va. Mai na dua vei iratou, mai na nodratou dela ni gauna na va. Ena qai basika mai, e tubu mai e dua na lewe lailai. Right? A raica na lewe lailai. Koya basika mai na noa. Ena Taniela wase 7. Sa sega ni leqa na qai lewe lailai. Ka sa yaco me lewe levu sara, vaka kina na mata ni ceva, ki na tui cake, vaka tale ga kina ki na vanua matalau. Na lewe lailai, keitou raica na noa. Sa sega ni qai basika tale mai e dua na kena ikava ni manumanu. Sa mai yaco tu ga na va na ilevu qo, sa tubu mai na ilevu lailai. Na ilevu lailai qo sa mai sosomitaka na ikava ni manumanu. Sa sega wale na qai lewe lailai, sa yaco me lewe levu sara. Na ilevu lailai qo sa mai veisosomitaki ena ikava ni manumanu. Na manumanu vakatakarakarataka na tui se matanitu. Na ilevu tale ga e vakatakarakarataka na tui, o koya e veiliutaki ena matanitu. Tou sa raica na ilevu lailai qo, sa tubu mai vakalewe lailai, sa yaco me lewe levu sara, vaka kina na mata ni ceva ki na tui cake, vaka tale ga ki na vanua matalau. Qo na vanua sa mai vakarabailevutaki ena mataka nikua. Da vulica na Taniela 7, o koya na ilevu lailai. Ia qo sa mai lewe levu sara. Right. Tou na raica na ilevu lailai. Mai na Taniela wase 7. Basika mai vei iratou na 10 na ilevu. Ia koya na ilevu lailai ko sa lewe levu sara qo. Basika mai vei iratou na va na ilevu. Se basika vei iratou na nodratou gauna, na gauna ni oti nodratou gauna na kai Kirisi, ena basika mai kina koya na ilevu lailai qo. Ia, tou na qai raica na ilevu lailai qo, o koya na kaukauwa nei Roma. Basika mai vei iratou na 10 na ilevu, na 10 na ilevu, eratou tawase tani mai na ikava ni matanitu. Ke baleta ratou na 10 na ilevu ya, tiko vei iratou na kaukauwa kece ga ni aironi, na kaukauwa nei Roma. Ia tou sa raica i ke, ni oti ga na gauna i Kirisi, na kaukauwa ni aironi kece sa taura o koya na ilevu lailai qo. Sega wale ga ni sa lewe lailai, o koya sa mai lewe levu sara. E vakabauta dou sa rawa ni semata na italanoa. Au wasea tiko ga na vakaitalanoa me rawa ni rawarawa mai na nomudou na vakawilika tiko, mo dou tovolea mo dou na taura rawa. E? Keitou sa na raica na ibalebale ni lewe lailai ko sa mai lewe levu sara, ko sa vakarabailevutaki qo ena Taniela wase 8. Ia ena nodratou muri ni nodratou matanitu, ya nodratou gauna, ni oti na gauna nei Kirisi. Na va na ilevu e vakatakarakarataka tiko na matanitu. Ia ena gauna ki muri ni nodratou matanitu, ni sa qai rui levu mai na nodra ca na dautalaidre, ena qai tubu mai e dua na tui e mataqaqa ka dau kila vei ira. Are? Ni oti nodratou gauna na va, na oti na gauna nei Kirisi, ena basika mai e dua na tui e mataqaqa ka dau kila vei ira. Sa basika sara mai koya na lewe lailai ni sa matataka mai na ikava ni manumanu se na ikava ni matanitu, sa sega wale ga ni lewe lailai, na ilevu qo sa lewe levu sara me yaco ki lomalagi. A basika mai e dua na tui mataqaqa ka dau kila vei ira. A raica qo sa vakarabailevutaki koya na iyalewa lailai qo. O koya e dua na tui e mataqaqa ka na dau kila vei ira. Tikina e 11. Ia sa viavialevu tale ga ko koya vua na turaga ni vavakoso, ka sa kauta tani na isoro ni veisiga ka biu wale na tikina ni nona vale tabu. Dou sa vakayagataki qo na wase 8. Sa lako mai na sipi, sa lako mai na me, sa lako mai na isoro ni veisiga, sa lako mai na vosa qo vale tabu. Tou sa raica na language kece e vakayagataki qo na Taniela wase 8, na language mai na vale tabu. Ko kemudou sa vuli tu mai kina vei Master Nai. O koya na kaukauwa ni yalewa lailai qo e attack-taka sara ga na veiqaravi kece na vale tabu. Koya qo sa rui bibi gona kina me tou raica. Veisau sara ga na iyaloyalo. O koya na mai moica kece na veiqaravi kece caka na vale tabu. O koya na kaukauwa lailai qo. A raica qo. E viavialevu. Tui mataqaqa, tou sa wilika oti mai na tikina i cake. Sa viavialevu tale ga vua na turaga ni vavakoso. Na nona viavialevu qo. Iko raica, e yavalata sara ga o koya na veiqaravi kece ena vale tabu. Kauta tani isoro ni veisiga, sa na mai yaco me biu wale kina na tikina ni nona vale tabu. Na ka vakasisila kece sa mai vakacala o koya na kaukauwa lailai qo. Ia ena gumatua ko koya ni sa qaqa, ia sa sega ni nona dina qaqa, ena ka vakaidina na nona dauveivakacacani. Ena yaco ko koya ka cakacaka tiko ka na vakarusai ira na kaukauwa kei na matanitu tani. O koya na veivakacacani na kaukauwa oqo. Na nona veivakacacani ena mai vakacacana kece na inaki kece ni veiqaravi e dau vakayacori ena vale tabu. Kauta levu na isoro. E vakadukadukalitaki na vale tabu. E? Qai kainaki na vakarusai ira na kaukauwa kei na matanitu tabu. Era tamata ni Kalou ena veivakarusai. Sa veivakacacani mada, qai veivakarusai. Right, tikina e 25. Ia ni sa qaseqase tale ga ko koya ena vakayacora tiko na vere. O koya na dau cakava na vere ni ligana. E dua ga na kaukauwa ni veilokaki voli vurevure ni koya ena dau laveta na ligana qai kaya vaqo. Na vakacegu me tiko ena matanitu ya. Ya kaya sara tu ga na iVola Tabu qo na ka ena cakava tiko o koya na tui qo. Na tui qo ena dau cakava tiko na vere ni ligana. Ena dau dokai koya tale ga e lomana. Ia ni ra sa sautu tiko, vakarusai ira na lewe vuqa. Ena bolei koya na Turaga ni nona turaga. Ia ena sega na liga ena tarai koya, ena musuki ga ko koya. Raica na itaba toka qori. Na iliu qo tubu cake sara me bolei Jisu, bolea na Turaga ni turaga. E vakacacana kece na veiqaravi ena vale tabu, kauta tani na isoro na veisiga. Niu qai vosa tiko ni qo, kemudou sa rawa ni raica rawa tiko na kaukauwa e tiko vua na iliu lailai qo, o koya sara ga Antichrist. Qo sa bolei Jisu sara tu ga e kaya na ivola i Taniela. Iko na raica ni na oti ga qo tou sa na lade yani na Vakatakila. Na itovo kece sara ga qo kedatou na lai raica ena ivola ni Vakatakila. Koya sa kaya kina na italanoa qo, ke o na sega ni tomana rawa, tekivutaka rawa yani ena ivola i Taniela, ena lai dredre na nomu lai tomitomi ena ivola ni Vakatakila. Ke tou na raica mada na nona itovo o koya na iliu lailai qo, ko sa iliu levu. Na viavialevu vua na turaga ni vavakoso, tikina e 11. Ena kauta tani na isoro ni veisiga, ka sa na biu wale na tikina na vale tabu. Iko na tikina e 11 koya quote-taka tale o Jisu na Maciu 24. Ni kaya o Jisu, ni dou sa raica ni sa tu ena vale tabu na ka vakasisila ko vosa kina o Taniela, e lavetaki sara mai qo. Na ka vakasisila qo, ni o koya na iliu lailai qo ena mai kauta tani na isoro. Soro ena mataka kei na isoro ena yakavi, me kauta tani o koya. Tou sa qai raica na isoro ya e vakatakarakarataki cei tu? Ena vale tabu. E vakatakarakarataki Jisu. Keitou sa vulica oti tiko mai. Sa koya na vuna sa mai biu wale tu kina na tikina tabu. Ni sega ga na isoro vale tabu, e basika sara ga na ka vakasisila ena vale tabu. Sa counterfeit-taki kece na veiqaravi ena vale tabu. Kaya na tikina e 12, sa biuta na dina ki na qele. Na kaukauwa ga qo ka basika kina na gone ni butobuto levu ena vula 42, 1260 na siga ena parofisai. O koya e biuta na dina ki na qele, e buturaka. Sega tale ni dua na kaukauwa, na kaukauwa tiko ga ni aironi, na kaukauwa ni roka. O koya e tui mataqaqa ka dau kila vere. A raica mada na nona itovo. E dau veivakacacani. E cakava na vere ena ligana ka na bolei koya na turaga kei na turaga. Tou sa raica e rua sara ga na itovo lelevu ni Setani tu qo. O Setani e dau veivakacalai, ya na vere. O Setani e dau veiveretaki, dau veivakacalai. Ni sa sega ni rawata ga na veiveretaki se na veivakacalai, na cava tale tarava o cakava o Setani? O Setani dau cakava sara ga na veivakarusai. Sa sega ga ni veitemaki me veivakacalai, karua ni nona ituvatuva na cakava o Setani me veivakarusai. Raica na kaukauwa oqo, ni tou lai vulica na Vakatakila, o Setani solia vei koya na nona kaukauwa kei na nona itikotiko vakaturaga me mai turaga levu o koya na tui mataqaqa oqo. E dau veiveretaki, dau veivakacalai. Ia sa sega rawa ga ni veiveretaki, sa na karua ga sa na lako mai qo na dau veivakacacani, me veivakarusai. Ke baleta na strategy nei Setani ena mai waqawaqataki Setani tiko o koya na iliu. Keitou sa na raica mada e viavia levu o koya na turaga ni vavakoso. Au kauta so ga mai so na kena vakasama sa vulici oti, ia au sa biuta toka ga vakaleleka vei kedatou. Tou na raica ena viavia levu vua na turaga ni vavakoso. O Roma, o koya na iliu lailai oqo na kaukauwa tale ga ni aironi. Na kaukauwa ni Roma o koya na iliu lailai oqo. O koya a vakoti Jisu, vakamatei iratou kece na apositolo kei ira na church fathers na kaukauwa ni aironi. Tekivutaki mai na Roma vakamatanitu, qai lai yaco na Roma vakalotu. Ni lai lako mai na Roma vakalotu, sa vakayagataki na vosa oqo, crusaders. Era veivakamatei, era veivakarusai vei ira tamata ni Kalou vaka kina vei Jisu, koya a tekivutaka mai na aironi o Roma vakamatanitu. Na viavia levu vua na turaga ni vavakoso. Na kaukauwa ni iliu lailai oqo sa mai kauta tani na isoro ni veisiga kei na ibalebale, o koya sa vinakata me sosomitaka na isoro. O koya sa mai sosomi qaravi nei Jisu, na cakacaka nei Jisu. Sa i koya sara ga na iliu lailai oqo. Kemudou sa raica tiko mai na kena itabu. Kei, au vakalesui kedatou tale mada ena talanoa tiko oqo na Taniela wase 8. Na veivosa e vakayagataki ena wase 8 kedatou sa wilika oti mai, na sipi, na me, na iliu. Dou na raica na cabocabo ni soro e va tu na kena iliu. The horn, na cabocabo ni soro kama, kei na cabocabo ni soro tiko i loma, na iliu e va. E tu na kena ibalebale ya. Na isoro ni veisiga, na vale tabu, vakasavasavataki na vale tabu, e tiko kece ena Taniela na wase 8. Tou sa qai raica, e dua ga na vanua e focus vakatabakidua kina o Setani, koya e waqawaqataki koya tiko mai na iliu lailai oqo, ko sa mai iliu levu oqo. Na inaki levu nei Setani, au vinakata meu kaya nikua vei kedatou mai na iVola Tabu taucoko. O Setani ena waqawaqataki koya tiko mai ko na iliu, me na mai vakacacana kece na veiqaravi se na plan of salvation e biuta tu na Kalou ena vale tabu. Dou sa taura rawa, e? Oqo na bibi ni vale tabu au via kaya tiko vei kedatou. Na plan of salvation e tiko ena vale tabu. Ia au na raica oqo sa na mai vakacacana, mai vakacacana kece na veiqaravi oqo ko na iliu lailai oqo. Right, tou sa na raica tale mada ena dua na ka. Jisu na noda bete levu mai lomalagi. Au vinakata mo sa vakatauvatana tiko na ka ena cakava na iliu lailai oqo vata kei na veiqaravi sa cakava tiko o Jisu mai lomalagi. Ni sa dua bau ga na Kalou ka dua bau ga na dauveisorovaki ena maliwa ni Kalou kei ira na tamata, ia na tamata ko Jisu Karisito. Dua ga na noda bete levu. Tou na raica, o koya ena kauta tani eso na veisiga ka sa na biu wale tu na tikina ni vale tabu. O koya oqo kemudou na veiwekani, kaya tiko na iVola Tabu ena ivola Iperiu, ni da sa qai doudou rawa me da curu ki na loqu i tabu sara ena vuku ni dra i Jisu e vakabula. O koya sa qai vakatara vei keda ko koya, ia ka sa curu ki na ilati oqori na yagona, ka sa sega ni dua tale. Tou sa na qai raica ke na o Jisu sa noda bete levu, sa dolava vei keda o koya me da curu ki na loqu i tabu sara ena sala vou ka bula. Baleta o Jisu sa noda bete levu tiko mai lomalagi. Ia koya na iliu lailai oqo, o koya sa mai kauta laivi na isoro oqo, na dra nei Jisu, sa mai kauta laivi o koya na kena ibalebale. Oqo e dua na itukutuku bibi. Koya sa mai vakacuruma kina e levu na veiqaravi vovou me isosomi ni isoro. Tou na vakarau raica ena mataka nikua. Ni oti na nodratou gauna na apositolo, sa veisau vakalevu na ivakavuvuli kei na ivalavala ni lotu vaKarisito. Ni oti na Veiyalayalati Vou, na cava soti na veiqaravi ratou sa mai cakava oqo? Right, tou na raica oqo. Ni kau tani na isoro, na dra ni, sa mai veisau vakaduani kina e levu na veiqaravi ni lotu. Ni oti na nodratou gauna na apositolo. Dua sara ga oqo. Jisu na noda bete levu mai lomalagi. Na tui mata, dau kila vei ira oqo, mata kaukauwa. O koya sa na mai taurivaka na itutu vakabete levu nei Jisu. Io, Jisu na noda bete levu tiko mai lomalagi. Ena gauna vata ya, O koya oqo e usumaki koya mai me mai bete levu e vuravura oqo. O Jisu sa kaya oti, dou torova doudou na itikotiko vakaturaga ni loloma eda lomani ena sala vou ka bula ena vuku ni nona dra. Au sa qai wilika oti ga oqo na Iperiu. Ia raica na vosa oqo na penance. Ni dua vei keda ivalavala ca, keda sauma dua na ilavo, da lai vakatutusa me bokoci kina noda ivalavala ca vei bete levu i vuravura oqo. Raica na vosa ya transubstantiation. Ni gauna era lai mass kina, ni caka kina na mass ena veisiga Sade, na transubstantiation, na waini vata kei na madrai. Na waini sa na vuki me dra dina nei Jisu, na madrai sa na vuki me yago dina i Jisu. Ya na ibalebale ni vosa transubstantiation. Sa vakatanitaki sara ga na veiqaravi ena valenisoro. O Jisu na nona dra dina sa curu ki na vale tabu e lomalagi. I vuravura nikua, na dra dina nei Jisu sa i koya na transubstantiation. Na madrai, na yago i Jisu sa i koya na madrai. Ni gauna eda mass kina, eda sa gunuva bulabula tale tiko na dra nei Jisu, eda sa kania bulabula tale tiko na yago i Jisu. Transubstantiation. Tou sa raica sa vakatanitaki sara ga na inaki, na isoro ni veisiga. Koya e dusi Jisu tiko na noda lami, na noda isoro, na ibulubulu, noda ivalavala ca. Sa vakaisosomitaki mai qo, mai vua na noda bete levu. Sa vakaisosomitaki oqo na noda masu ni vakatutusa, da sauma e dua na ilavo me rawa ni bokoci tiko kina noda ivalavala ca. Na mass, me sa da ciqoma tiko kina na dra nei Jisu kei na yago i Jisu ena siga Sade kece. Cava tale? Purgatory, purgatorio. Ni gauna iko se bera ni vakatutusa kina vakaoti, iko lai toka dua na vanua veimama e lomalagi kei vuravura, vakatokai tu qo purgatorio. Ni gauna iko sa vakatutusa sara kina vakavinaka, se ko sa sauma beka na nomu penance, sa na qai rawa ni lako i lomalagi. Sa veicalati kece sara. Kaya o Jisu, au na bete levu, dou torova doudou na itikotiko vakaturaga ni loloma. Keda ga, keda vakatamata yadua, sema vakadua ki vei Jisu na noda bete levu i lomalagi. Eda sega ni lako tale tiko vua na dua na bete i vuravura oqo. Right. Tou raica na iVola Tabu, na iVola Vakatakila, o Jisu na noda bete levu, na noda Tui Tabu mai lomalagi. Tou na qai raica yani na iVola Vakatakila. Au sa via vakaraitaka rawa ni qo. Ia o koya tale ga na iliu lailai qo, e okati koya tiko me bete levu, me Tui Tabu. Koya na Tui dau kila vere, koya keitou sa wilika tu mai na wase 8. Jisu na noda bete levu mai lomalagi, na noda Tui levu mai lomalagi. Ia o koya tale ga qo e bete levu i vuravura, e Tui Tabu i vuravura. Iperiu 9:12. Ia ni lako mai na Karisito, a bete levu ena ka vinaka ena muri mai, ena vale tabu ka levu ka uasivi cake na kena vinaka. Ena sega tale ga na dra ni me kei na dra ni bulumakau, ena nona dra ga sa curu vakadua ki na loqi tabu sara ni sa rawata me solia na bula tabu. Tou na raica na, ni tou vakatauvatana tiko na veiqaravi e cakava o koya na bete levu qo, o koya na lewe lailai. O koya na kauta tani na isoro na veisiga. O koya na okati koya me o Jisu. Tou sa raica i ke, o koya sa mai vakacuruma na dra nei Jisu, o koya sa kauta i lomalagi. Ia oqo, o koya na bete oqo, e vinakata meda vakananuma tiko na dra nei Jisu ena noda mesi tiko na veisiga tabu. Na dra ya, na madrai kei na waini ya, ena vuki tiko me dra dina ka yago i Jisu dina. Tou sa raica o koya sa counterfeit taka tiko na veiqaravi. Cakava tiko o Jisu mai lomalagi ena gauna sara ga nikua. Tui mataqaqa ka dau kila vere, ena butuka na dina ki na qele. Tikina e 12. Ia, raica na ka e kaya kina o Paula vei na karua ni Cesalonaika. Me kakua sara e dua me vakaisini kemudou kina e dua, na yaco mada e liu na vuki tani. Na vuki tani mai na vosa ni Kalou oqo. Ka ni na vakaraitaki mada na tamata ni valavala ca, na luve ni vakarusai. O koya sa dau vorata, a vakalevulevui koya me uasivi cake na ka kece ga e vakatokai me kalou, se da qaravi, a sa tiko kina o koya e vale ni Kalou, a vakaraitaki koya me Kalou. Raica na kaukauwa ni lewe lailai oqo, o koya sa mai lewe levu oqo, ena okati koya tiko me Kalou, ena tiko i vale ni lotu, kena ibalebale na veiqaravi kece i vale ni lotu sa na cakava tiko o koya. Sa okati koya tiko, sega wale ga ni Kalou, ena gadrevi tiko o koya me qaravi me vaka e dua na Kalou. E tui mataqaqa ka dau kila vere, ena buturaka na dina ki na qele. Tou na raica na nona idabedabe o koya na lewe lailai oqo. E? Nona idabedabe. E vakatokai toka na yaca ni nona idabedabe na ex cathedra. O koya ni dabe ga nona idabedabe ya. Na ka kece ga e lutu mai gusuna ya sa vosa ni Kalou. Infallibility. Dou na raica, au sa rogoca tiko oqo na kena sa gadrevi tu me sa veisautaki vakadua na nodatou iVola Tabu mai vua na kaukauwa oqo. Me sa out of date, sa lako mai oqo, sa out of date na nodatou iVola Tabu. Ia, ena yaco mai, baleta na iVola Tabu e kaya tu, o koya ni dabe nona idabedabe vakatui tabu, se vakabete levu, ni gauna e vosa kina o koya, ya sa vosa ni Kalou. Ex cathedra, kena ibalebale, infallibility, na ka e tukuna o koya, ya sa vosa ni Kalou. Iko na raica, o Paula sa vakaraitaka oti o koya na dauqaravi, ena vakatokai koya tiko me Kalou mai na vale tabu, ena tiko o koya e vale ni lotu, koya e operate tiko mai vale ni lotu. Tou sa raica, sa sega tale ni rua se tolu na iyaloyalo eda na vagolea kina noda rai. Sa na vagolea vakadua ga vei koya na lewe lailai oqo, ena na kaukauwa ni aironi, sa i koya na turaga sa duri tu oqo. O koya e dau veivakacacani. Io. Na nona mataivalu e vakatokai na Crusaders. Era lako yani, vakamatei o ira na tamata, o ira na church fathers, era lako mai, era vakamatei kece, Polikapo, e dua vei ira era vakamatei. Koya era vakamai, koya era vakoti na kauveilatai. Ya na veivakamatei e cakava na lotu vakaRoma. E lotu vakaRoma. Sa oti mai na matanitu vakaRoma, sa mai taura na kaukauwa ruarua oqo vakamatanitu, vakalotu, na iliuliu ni lotu vakaRoma. Eratou a veivakamatei ena gauna ni butobuto levu kei vuravura. Ka ratou vakatokai ira na kena mataivalu, o ira na Crusaders. Ena cakava na vere ena ligana ka na bolei koya na Turaga ni turaga. He will cause deceit to prosper. A raica? Na veivakacalai o koya ena vakatetea, ena lailai na kamasa ko sa yaco tiko qo mai Rusia. Na vanua batabata e kamasa tu, kama levu taudua e caka tu i vuravura na gauna sara ga qo. Na kama ya lailai, na vakamakama ena cakava o koya na iliu lailai qo, he will cause deceit to prosper. Ena tete me roboti vuravura na veivakacalai mana ena cakava o koya. Na veivakacalai cava ya? Ni o Pita na imatai ni popu ena Maciu 16 tikina 18. Au sa kaya tale ga vei iko, ko iko Pita, ena dela ni vatu oqo kau na tara cake kina na isoqosoqo lewe ni lotu, ena sega ni rawata na matamata ni koro. Sa a kaya tiko mai na mataka lailai nanoa. Na kena vakadewataki cala tiki ni Vola Tabu sa mai kina na system kece ni veiqaravi ni lotu. Ni oti nodratou gauna na apositolo. Oti nodratou gauna na apositolo, basika mai na lotu Katolika, na lotu vakaRoma, na lotu vei ira na emperor. Na lotu vei ira na emperor ya na qai mai vuki muri me lotu Katolika. Tou sa qai mai raica ke na imatai ni Tui Tabu sa i koya o Pita. Na kena vakadewataki na tiki ni Vola Tabu. Ena dela ni vatu oqo. Vosa tiko o Jisu vei Pita, Pita, o iko na Petros, na vatu lalai. O yau na Petra, na vatu levu. Kaya tiko o Jisu vei Pita, Pita, ena dela ni vatu oqo, vei au, au na Petra, na vatu levu, o iko mo na qai tara cake kina na isoqosoqo lewe ni lotu, ena sega ni rawata na matamata ni koro i Tesi. Tou sa na raica, tou sa raica na tikina, o koya na iliu oqo ena biuta na dina ki na qele, and he will cause deceit to prosper. Ena tikina e 25. Ena bolei Jisu. Ena bolei koya na Turaga ni turaga. Tou sa qai raica, o koya sa mai counterfeit-taki kece sara na veiqaravi sa cakava tiko o Jisu vakatui levu, vakabete levu mai lomalagi. Rogoca? Jisu na noda tui levu, bete levu, o koya tale ga oqo sa bete levu ka tui levu i vuravura. Tou na raica oqo. Na Taniela wase 7, tou sa na vakasotara vata mada na nona itovo mai na Taniela wase 7, ni gauna se lewe lailai kina. Oqo na ka kedatou raica. Gusu dau vosa vakaviavialevu, valu kei ira na yalo savasava ka gumatua vei ira, vosa ca vei ira sa cecere sara, vukica na gauna kei na lawa eso, soli ki na ligana e dua na gauna ka so tale na gauna kei na veimama ni gauna. Oqo na nona itovo mai na ni se lewe lailai na Taniela wase 7. Bula tiko me yacova na lesu mai nei Jisu. Ia raica gona na nona itovo na wase 8. Viavialevu vua na turaga ni vavakoso, dau veivakacacani, veivakarusai vei ira tamata na matanitu tabu. Kauta tani isoro na veisiga ka na biu wale tiki na vale tabu. Biuta na dina ki na qele. Tui mataqaqa ka dau kila vere. Cakava na vere ena ligana ka na bolei koya na Turaga ni turaga. Ena sega ni musuki vakai koya, Ena qai mai musuki koya ga na Turaga ni turaga ena nona lesu vakarua mai. Tou na raica ni soqona vata rawa na nona itovo oqo kei na nona itovo mai na Taniela wase 7. Na itovo kece ya e lai basika tale tu ena Vakatakila na wase 13, ya na neitou vuli ka tarava ena siga Sade ka tarava. Keitou sa na raica na abaca ni parofisai. Taniela 2, tokaruataki na Taniela 7, Taniela 8. Sa sega na matanitu o Papiloni. Dua ni tukuna vei au, vei kemudou na duru ni lotu. Na cava na vuna sa sega kina? Na sa basika ga vei na sipi kei na me tagane. Sa sega tale ga na ikava ni manumanu, sa basika ga mai na lewe lailai ko sa lewe levu sara. Sa isosomitaka na ikava ni manumanu. Ko sa kaukauwa vaka aironi, sa na mai taura kece o koya na lewe lailai qo. Na cava na vuna sa mai wase 8 sa sega kina na matanitu o Papiloni? Sa vakayacori. Io, sa vakayacori na parofisai. Sa veiliutaki tiko o Taniela ena matanitu o Mitia kei Perisia. Sa vakarusai na matanitu o Papiloni. Dina ni vei kena veiliutaki se tiko ga mai Papiloni, sa veisau na veiliutaki, e? Sa veiliutaki na matanitu o Mitia kei Perisia, sa mai vakarusai na matanitu o Papiloni ena wase vica ni Taniela? Wase 5. Tou na raica na ikava ni matanitu o Roma vakalotu, sa mai taura na kaukauwa vakamatanitu vakalotu. Sa sega wale ga ni qai lewe lailai, ia me kaukauwa tiko ga vakalotu. Koya sa lewe levu sara, sa taura ruarua na kaukauwa vakamatanitu kei na kaukauwa vakalotu. Nona nature ya, se yaco tu ga mai nikua, se sega tale ni dua na matanitu e vuravura me tautauvata na matanitu. Kaukauwa vakamatanitu, e kaukauwa vakalotu. Me yacova na gauna na qai vakasavasavataki kina na valetabu, tou sa raica ya, tautauvata tiko na Day of Atonement, na siga ni veilewai, na siga me ra na sereki ka vagalalataki kina vakadua o ira na Isireli mai na vakasama ni vuli valetabu, ena wase 8 tikina e 14. Tou sa raica nikua, sa mai tokatolutaki na italanoa, sa vakarabailevutaki na nona activity koya na lewe lailai, koya na 666 ena ivola ni Vakatakila. Ni bera ni lesu mai o Jisu, ena vakamatatataki vei keda na ka ena cakava tiko na Antichrist, koya na lewe lailai qo. Koya sa mai lewe levu qo ena Taniela wase 8, o koya sa na manumanu e vude cake mai waitui ena Vakatakila na wase 13. Ya na neitou vuli ka tarava. Tou sa na raica tiko na neitou timeline ni parofisai. Tou sa na lade sara na Vakatakila wase 13. Tou sa na lade sara ena Vakatakila wase 17, ena Moniti, na gauna vata oqo ena macawa lako mai. Tou sa na raica kina ga na skeleton sara ga ni talanoa. Tou qai vakacuruma tale mai wase ni vola ena ivola ni Vakatakila. Ya na kena suitu sara ga keitou sa tekivu vulica tiko qo. Ena rawarawa ni tou na vakacuruma ga yani na lewena. Ni tou sa na, tou raica sa biu vata tiko vakailoilo, vosota ke sega ni laurai vinaka. Na veigauna ena basika mai kina. Au vakabauta dou sa raica sa tokatolutaki nikua na italanoa. Na lewe lailai ena cakacaka tiko me yacova na lesu mai nei Jisu. Ya ga na ka me keitou nanuma kei na activities nikua. Keitou sa na lade yani ena ivola ni Vakatakila. Sa na rua ga na rai eda na rai tiko kina. Tou sa na raici Amerika tiko ga, ko na manumanu ko lako cake mai vanua, kei na manumanu lako cake mai waitui o Roma. Na ka rau sa cakava tiko ena otioti ni gauna nikua sa vakayacori donu sara tiko ga kina na ka e kaya tiko na iVolatabu. Kaya na tikina e 14, 25, ena sega ni na liga ena tarai koya, ena musuki ga ko koya. Na kaukauwa oqo ena qai musuki koya Jisu na nona lesu vakarua mai. Ya ka keitou sa raica oti mai na bogi tale ga na mataka nanoa. Me bogi 2200 ena qai vakasavasavataki na valetabu. Oqo na parofisai e vakadusia tiko ni sa na oti o Jisu na nona veiqaravi vakabete levu mai lomalagi. Sa na sega na veisorovaki, sa na lesu vakarua mai o koya, sogo na katuba ni loloma, me ra mai vakarautaki na tamata ki na bula tawamudu. Ya na ibalebale tiko ni kena vakasavasavataki na valetabu, sa na caka na veilewai. Sa na sogo kina na katuba ni loloma tale ga. Tou na qai tara yani, sa na vakarabailevutaki ena ivola ni Vakatakila. Iperiu 9:23. Ia sa dodonu kina me vakasavasavataki na ivakatakarakara ni veika mai lomalagi ena veika oqo. Ia na veika dina vakalomalagi sa vakasavasavataki ena isoro e uasivi cake. Praise the Lord. Tou sa qai vakavinaka kei na vakasavasavataki na valetabu na wase 8 tikina e 14. Ia o Jisu Sa vakasavasavataka na valetabu mai lomalagi ena nona isoro. Ko keda masu tiko kina ena vakatutusa ena siga kei na bogi nikua. Baleta na isoro, na nona dra o Jisu sa kauta kina na loqi tabu sara. E lai appeal-taka tiko o koya me vaka na bete levu ena valetabu. O koya na curu ki na loqi tabu sara vakadua ga ena dua na yabaki. Me lai vakamirika na dra ena icabocabo ni soro. A vosota, sega ni icabocabo ni soro, ena kato ni veiyalayalati. Lai vakamirika kina na isoro me atone-taka na ivunau, me atone-taka na isogo ni kato ni vunau se na mercy seat. Me rauti ga ya, sa na sereki vakadua ena loma ni yabaki taucoko o ira na tamata ni Kalou. Ya na ka sa cakava tiko o Jisu mai lomalagi ena loqi tabu sara. Sa vakasavasavataki tiko na noda ivalavala ca once and for all. Ni bera ni sogo na katuba ni loloma. Me lesu mai o Jisu me mai kauti keda. Tou sa wilika oti mai oqo. Ena vakatani vei na dra ni Karisito ko sa vakacabori koya vua na Kalou. Ena vuku ni Yalo Tabu tawamudu na ca, ena sega beka ni rawarawa sara ni vualevu kina mo dou lewa e loma mai na cakacaka sa ka ni mate mo dou qarava na Kalou bula. Na gauna nikua, sega ni dodonu meda vakabibitaka na mass se na transubstantiation. Eda masu ni vakatutusa me rawa ni noda na dra ko sa veisorovaki tiko kina o Jisu mai na loqi tabu sara mai lomalagi nikua. Jisu na noda isoro uasivi. Sega ni koya na lewe lailai kei na nona veiqaravi. Sa dua ga na maua na Tamadra, ko koya sa vakasavasavataki. Kei ira sa vakasavasavataki ena vuku ni ka oqo, sa sega ni madua kina o koya me vakatokai ira me tacina. Sa dua bau ga na Tamadra. O koya e veivakasavasavataki kei ira era vakasavasavataki. E, o iko vata kei kedaru vakasavasavataki. O koya e veivakasavasavataka na Tamada. Ya na vuna o koya na Tamada sa kacivi keda kina meda tacina. Praise the Lord, e? Ena otioti ni cakacaka cakava tiko o Jisu mai lomalagi, e veivakasavasavataki. Ena nona isoro e uasivi na nona dra, cakava tiko na cakacaka ni veivakasavasava mai lomalagi. Koya meda vakatutusa tiko kina yalodina ena siga kei na yakavi, me rawa ni noda tiko na isoro uasivi. Ia na isoro uasivi oqo sa mai counterfeit-taka na ileu lailai, ni sa mai kauta tani o koya na isoro ni veisiga, ka sa biu wale tu kina na tikina ni valetabu. Na luvequ lomani, au sa vola yani vei kemudou na veika oqo mo dou kakua ni valavala ca. Ia kevaka sa ivalavala ca e dua, sa dua na noda daunitataro vei Tamada ko Jisu Karisito na Yalododonu, a sa ibulubulu ni noda ivalavala ca. E sega ni buluta o bete i vuravura oqo na noda ivalavala ca. O Jisu na noda bete levu mai lomalagi, a ibulubulu ni noda ivalavala ca. Au vakamamasu vei kedatou nikua. Vakacava na ivakarau ni noda lotu e vuravura? Dou na raica qo. Dou na raica qo na kedatou isema kei na controversy ena lako tiko qo me baleti Karisito kei na meca i Karisito. Iko raica na vanua iko na sema kina o iko. Ni kemuni a vakamatei ka voli kemuni dra mai vei ira kece ga na veimataqali kei na dui vosavosa. Keimami na veimatanitu kei na veivanua me keimami nona na Kalou. Ia kemuni sa lesi keimami me keimami tui, me keimami bete vua tale ga na neimami Kalou, ia keimami na lewa tiko i vuravura. Right, tou na raica. Na Lami i Karisito, o koya na noda bete ka noda tui levu mai lomalagi. O koya na meca i Karisito, o koya e bete levu ka tui tabu tale tu ga i vuravura qo. O iko, kaya na iVolatabu, o iko tale ga o bete o tui tiko. E vei na yasana o na tiko kina? O na vakararavi vua na meca i Karisito, o koya na ileu lailai qo. O koya e bete, o koya e tui levu tale ga, tui tabu. Se vei Karisito, o koya na noda bete levu mai lomalagi, o koya na noda tui levu mai lomalagi. E kaya na iVolatabu, iko tale ga o bete, iko tui. Yasana cava iko tiko kina? Sa na rua ga na yasana. Ya na vuli parofisai. Sa sega ni iko na tiko na yasana, e sega ni ke basika i ke na yaca ni lotu. Lotu ni Kavitu se dua na lotu. Ka ga au via kaya nikua, na ivola ni parofisai, taka na yasana cava mo digitaka vakatamata yadua, vakamatavuvale mo na tiko kina. Bete levu, tui levu, yasana vei koya na meca i Karisito, se koya na Lami i Karisito, koya na bete levu, koya na tui levu mai lomalagi. Ya na digidigi kei na vakatulewa mo na vakayacora mai na vuli kedatou vakayacora tiko. Dou sa sega beka ni kila, meu tinia ena mataka nikua, o koya dou sa soli kemudou vua mo dou nona tamata, mo dou talairawarawa vua. Dou sa nona tamata ga dou sa talairawarawa kina, se ki na caka cala mo dou mate kina, se ki na cakacaka dodonu mo dou vakadonui. O cei o kemudou na soli kemudou vua? Kemudou na bete, kemudou na tui, kemudou lewa tiko i vuravura. O na soli iko vua na bete levu, ko na tui levu, o koya na Antichrist, se o na soli iko mo nona tamata, o koya na bete levu, ko na tui levu, o koya tiko mai lomalagi. Ya na vakatulewa keitou na cakava, na dina ni rarama keitou raica tiko nikua. Sa vakavinavinaka ni Kalou sa vakatara vei keitou me tou lako i lomalagi ena gauna oqo. Ka dua oqo na vuli e levu e vakamatabokotaki tu kina vei ira na lotu vaKarisito. Vakavinavinaka vei kemudou dou saga mai raica nikua na veika ena cakava na Antichrist ena nona loma ni lotu. Ena vakacacana kece na plan of salvation mai na vuli valetabu. Io, kau sa nuitaka ni keitou na soli keitou vakaoti vei Jisu Karisito ena mataka ni siga nikua. E dua mada na neitou masu. Turaga Jisu, keitou vulica tiko e dua na vuli sega ni rawarawa. Na vuli keitou sa raica sa mai buturaka sara ga na tevoro na ituvatuva vakalou ni nomuni veivakabulai mai na valetabu. Kauta tani na isoro ni veisiga. Vakacacana na veiqaravi kece na valetabu me keimami mataboko, me rawa ni keimami vakacalai, me keimami vakarusai. Buturaka na dina kina e bolei kemuni. E counterfeit-taka kece na kaukauwa oqo na veiqaravi vakalou ni vakayacora tiko vei keimami mai lomalagi nikua. Vukei ira na luvemuni na lotu vaKarisito e Viti nikua me ra na raica tale ga na rarama oqo na Kalou. Me ra na lako tani mai na veiveretaki, na veivakacalai ni kaukauwa ni lewe lailai oqo, na kaukauwa ni aironi. Era vakamatabokotaki tu kina na lewe vuqa nikua. E lewe vuqa era vakatabuya tu na nona Siga Tabu o koya na kaukauwa oqo. E lewe vuqa era na mai cuva ena nona matakau o koya na kaukauwa oqo, ka ra na sega ni rawati lomalagi kina. Sa masu na Kalou oqo me itukutuku ni veivakayadrati, ni veivakadeitaki vei ira era waraki kemuni tiko ki na nomuni lesu vakarua mai. Na vakalevu Turaga na mataka ni siga nikua na veivakatavulici. Solia vei keitou na daliga sa vakarorogo, na yalo e ciqociqomi, me keitou rawa ni dinata na nomuni vosa ka talairawarawa. Na vakalevu na nomuni sa tiko vata kei keimami, vakasukai keimami ena nomuni veivakacegui ena siga nikua. Cabo saka tiko na masu, na vakavinavinaka, na vakanuinui vei kemuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Amen. Emeni. Emeni. Jisu. Sa kacakala. Na vakalevu vakabauta ni da vakavinavinaka ena mataka nikua, vakavinavinaka vua na Kalou ena nona veivakarautaki, nona veivakananumi, nona veivakadeitaki tale ena noda bula, vakayagataka tiko kina nona lumuti ena mataka nikua. Na sureti keda tale tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo, na noda gauna vata oqo mai na 5 ki na 6, ka da na mai tekivu veiwaseitaki kina na noda lesoni wilivola vakasigatabu ena macawa oqo. Me vakananumi tale ga vei keda, me via bolei keda tale ga ena mataka nikua, ni na raica ni vatavata ni veiqaravi oqo sa tekivu kaburaki kina na itukutuku oqo. Au na sureti keda, au na veivakananumi, kerei keda ena yalo malumalumu, ke rawa ni da masulaka na vatavata ni veiqaravi oqo me veiliutaki kina na Kalou, me veivakarautaki kina na Kalou, me veivakataudeitaki kina na Kalou. Na rawa ni levu era na raici Jisu ka tuberi ki na nona dina ka vakayarayarataki, me mai lewe ni lakolako oqo ka da vakanamata tiko ki na nona lesu vakarua mai na noda Turaga. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na sema mai ena mataka nikua. Me yacova na noda gauna ni mataka, da na mai sota tale kina vatavata ni veiqaravi oqo. Ni vakacegu. Vinaka. Vinaka. Vinaka.